Gísli, þið í dögun, þið vilja endur sko að skattheimtu fyrirtækja með tilliti til skjalda og skatta, tali með, meðal annars um að vilja einfalda skattkerfi eins og viðum heyrt hérna áður. Hvaða skatta þarf að einfalda hjá fyrirtækjunum? Já, við í dögun vitum hvað við viljum og ég held að þið kjósundur viti hvað þið viljið, þannig að ég vona að menn velji eitthvað sem að skiptir máli í því sambandi, en tali ekki bara í heitabottinum hvað þarf að breyta. Þið talið stöðuleika, ég held að það sé ekki alveg rétt á orðið. Ég held að það þurfa að nefna þetta umbætur. Dögun umbótaflokkur og vill umbætur þar sem umbóta þörf. Við tölum stöðuleika því að fyrirtækin kalla eftir stöðuleika sem við erum að fara inn á að tala við. Þessna spyrjum við þig. Og ég held að rétt á orðið sé fyrirsjáanleiki, ekki stöðuleiki. Eina stöðu ástandi dauði. Þannig að fyrirsjáanleiki, það tekju undir. Meðal þeirra skattabreytinga nú búið að ræða skatt á laun, skatt á ráðningar í raun. Það eitthvað sem að bæði atvinnulíf, þar sé atvinnurekendur og launafólk ætti að vera á móti og á móti, en það hefur vinstristjórnin svikið atvinnulífið oftar en einu sinni í samningum við þetta. Þannig að það á að lækka skatt á ráðningar sem heitir tryggingagjald. Í öðru lagi teljum við að það megi íhuga eitthvað sem mjög umhverfisvænt og það að leggja skatt á skemmtiferðaskip. Skemmtiferðaskip koma hérna með 20.000 ef við gefur 100.000 ferðamenn ári sem leggja mjög lítið til þjóðfélagsins, til dæmis þess hér sem við erum flest úr, norðaustur kjördæmis, keyra kannski beint í Mývasveit og kaupa sér mestalega pilsu, höfnin og Akureyri græði kannski eitthvað pínu á þessu, en samfélagið græðir ekki á þessu. Þannig að þú vilt koma til með nýja skatta? Nei, já, ég vil koma með, ég vil nefna þennan skatta en þess að hann mjög sértækur og tekur ekki fyrir eðlilegar flugsamgöngur og skemmir fyrir ráðstefnuhaldi eins og skattur á komugjald myndi gera og ég ekki mjög sannfærum með hennar náttúrupassa. Ég held að sé betra að beina þessu á þetta stóra dæmi sem að skemmtiferðaskipin eru og svo vil ég nefna annað því að þið gerir á fyrir að skattar séu eina tekjuöflunin. Við þurfum ekki bara að leita leiða til þess að hækka innkomu með sköttum. Við getum tekið hærri leigu af auðlindinu okkar, sjávarútveginum. Við þurfum hærra auðlindagjald og ég þakka Samherja fyrir kveðina hérna á hann, umboðsmanni Samherja. Takk fyrir það, Gísli.